الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sukkuruki temmaggangka lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba dalam waktu sekarang ini, iyanaritu di subuh 9 daripada bulan Ramadan, engka mofaki nawereng kesempatan untuk laksanakan seddi tanra asukkuruketta, narilaksanakanna seddi kewajiban, iyanaritu sempajang subue. Makkotoparo paimeng tanriallufai massalawa nennia mappassalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menyempurnakan risalah Islamiyah, risalah keselamatan, sarekkuammekki idi karufa tauwe salama'ki ri lalenna allaleng-lalengetta ri lebo'na iyae tanae, makkotoparo paimeng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dan sebelum kita masuk kepada pembahasan materi daripada ceramah subuh pada hari ini, terlebih dahulu willaui asassagenangenna atitta, iyanaritu atas berpulangnya tomatoa malebbitta yang termasuk sangat berjasa kepada kita seluruhnya, ya, utamana idi masyarakat Segerie, iyanaritu bacangangngi Al-Fatihah lao ri ale malebbi'na, iyanaritu tomatoa malebbitta almarhum Haji Abdul Muttalib. Ala hazihin niyah, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sesuai dengan tema yang saya akan sampaikan, iyanaritu riwarisikenna agama sellengnge lao ri wija-wijatta. Magiro napenting riwarisikeng iyaro ajaranna sellengnge lao ri wija-wijatta? Yang pertama, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbie, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." E sininna to mateppe'e, pada jagai alemu mennang makkotoparo keluargamu pole ri api ranakae. Bettuanna makkedai Puang Allah Ta'ala napparengngerangekki lao ri idi to mateppe'e untuk supaya ripelihara iyaro idi sendiri makkotoparo paimeng keluargata sebagai tanggung jawabta matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, jakkammengngi pogau anu atassalang naweddingngi tassapu ri lalenna api ranakana Puang Allah Ta'ala. Iyaro pertama pentingna bettuanna riwarisikkeng iyaro lao ri anak-anakta, iyaro denre ajaranna agama sellengnge. Nasaba yang kedua, seddi to haddese narampe Nabitta makkeda, iyaro idi tungke-tungke tauwe pemimpikki. Iya. Kita ini adalah pemimpin terhadap diri sendiri dan keluarga kita. Ya, sekurang-kurangnya seperti itu. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar ra'iyatih." Ya, kamu itu adalah pemimpin Fada iko mennang pemimpikko, tungke-tungke iyaro denre tanggung jawabna sebagai seorang pemimpin akan ditanya, ritanaiki matu ri esso ri munrina Fuang Allah Ta'ala. Termasuk iyaro denre lokka ri wija-wijatta. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, magi na penting iyaro diwarisikkeng ajaranna agama sellengnge lao ri wija-wijatta, nasaba iyaro agama sellengnge de'gaga jamingngi iyaro di kampotta kira-kira 10, 20 tahun yang akan datang, kira-kira iyaro agama sellengnge engka mofi ga? Itu pertanyaan, itu tanda tanya. De' dissengngi makkeda iyaro kira-kira 10 taung, 30 tahun yang akan datang di Segere ini kira-kira maroa mofa ga kira-kira iyaro masiji'e. Sehingga perlunya, pentingnya kita mewariskan Islam itu kepada generasi. Dan ini perlu kita khawatirkan. Nasaba purani terjadi ri lalenna sejarahna sellengnge, fada-fadanna yang terjadi di Spanyol. Biasa tu riangkalinga makkeda engka diaseng Cordova. Di sana Islam pernah jaya. Makkokkoede tinggal puing-puing. Bettuanna iyaro masijia tinggal tiang-tiangnya yang terdekorasi kaligrafi yang sangat indah, tetapi di dalamnya de'na nassempajang tauwe. Hanya sekedar peninggalan, hanya sekedar situs sejarah bahwa di situ pernah terjadi Islam jaya. Dan tidak menutup kemungkinan kalau kita tidak khawatir terhadap generasi kita akan terjadi juga di kampung kita. Narimakkuannanaro farelluki simata metau, jangan sampai iyaro denre sellengnge matu teddengngi pole ri kampotta. Memang Islam ada, tetapi asenna mani bawang. Iya. Nasaba pura metto to nafo Nabitta makkeda, "Sayati ummati zamanun la yabqal Islam illa ismuhu." Engka matu nengka sewwa wettu ri tengngana ummaku iyaro sellengnge engka mofi ne, tapi asenna mani bawang. Iya, tungke-tungke tau punnai KTP, makkeda koro agama Islam, tetapi pangkaukenna tania na selleng. Illa minal Qur'an, wala minal Qur'an illa rasmuhu. Iyaro naseng akorangnge engka moi, tapi uki'na mani bawang. Tinggal hanya kita perlombakan saja, tetapi nilai-nilai Al-Quran, ajaran Islam, de'na gaga, makuranni nafugau rufa tauwe. Inilah yang sangat kita khawatirkan, sehingga kita perlu bettuanna rifagguru ananae mabbiasa laksanakan iyaro ajaranna sellengnge, sifa-sifa ampe-ampe kedo-kedo malebbi sesuai dengan apa yang disunnahkan, yang digariskan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to seddi hadese Nabitta narampe makkeda, "Yusiku an tada'a alaikumul umam." Akan datang di tengah umatku di suatu masa nanti, di mana pada masa itu umatku seperti meja apa, makanan di atas meja makan. Iya, bettuanna iyaro dia nassiara ramai-ramaingngeki tauwe, naborongiki tauwe. Iya. Gangkanna iyaro seddi sahaba makkutana makkedae, "Amin qillati nahnu yauma idzin ya Rasulullah?" Magi nengka makkoro, apakah kita umat Islam pada saat itu sedikit? Makkeda Nabitta, "De', bal antum yauma idzin katsir." Iyaro wettue umma selleng maega ladde, bahkan dialah yang paling banyak sebagai umat yang mayoritas, tetapi dia terombang-ambing dengan kelakuan mereka sendiri. Dia tidak punya pendirian. Makkeda si haddese'na selanjutanna, "Wa sayansi'anna fi suduri aduwikumul mahabata minkum." Iyaro wettue idi umma sellengnge ricabbui kehebatatta. De'gaga harga diritta naseng Nabitta iyaro wettue. Magi na de'gaga kehebatatta, nasaba de metto diperhatikan pendidikan anakta. Sehingga mereka melahirkan suatu generasi-generasi yang bodoh. Baik dari segi intelektual, baik dari segi, apa namanya, teknologi, mereka terkalahkan oleh umat-umat lain. Nah, iyana perlu diperhatikan ya. Termasuk iyaro denre pendidikan tentang masalah akidah. Kemudian lanjut hadis itu makkeda Nabitta, "Wala yaqdhifannakum fi qulubihimul wahan." Iyaro wettue ricampakkangngi iyaro penyakit wahang lao ri atinna tungke-tungke umma selleng. We. Makkeda sahabat e, "Wa mal wahnu ya Rasulullah?" Aga ero daseng penyakit wahang e, surona Allah Ta'ala? Makkeda surona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Bettuanna masero ladde nalellung lino ni, tapi mitau mate. Ya, artinya mereka berlomba-lomba untuk mengejar dunia, kekayaan dunia, gemerlap dunia, tetapi lupa terhadap kewajibannya untuk mendidik anak-anaknya sebagai generasi pelanjutnya. Inilah yang digambarkan sesuatu yang analisis yang disampaikan oleh Rasulullah, kira-kira terjadi ni makkokkoe. Ini pertanyaan yang harus kita jawab masing-masing. Kira-kira terjadi ni makkokkoe. Iya. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, ya, iyaro denre idi umma selleng sebagai tanggung jawab. Iya, nasaba matu ri matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala engka tau tomatoa elo tama ri suruga. Nakkatenninna iyaro pintunna gaganna pintu elo tama. Nettapi riampareng ko Puang Allah Ta'ala nasaba engka anana mengadu. Ya, engka anakna de nasempa tama ri suruga, nasaba de naengka rijampangi ko tomatoanna. Mengadu lao ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna iyaro tomatoanna de najaji tama ri suruga nasaba nakara anak-anakna naterlantarkangi waktu hidup di dunia. Ri wettunna tu ri lebo'na ya tana de nengka najampangi anakna, de to nengka bettuanna ya nawerengngi nasihat-nasihat. Iya, dia rajin mengaji, berjamaah ke masjid, tapi de to nengka naerai anakna lo mabbere jama, gangkanna iyaro anak-anak naprotes. Itu satu riwayat menjelaskan seperti itu. Ya, jangan sampai kita terjadi. Nah, ini hal-hal sehingga pentingnya memberikan pelajaran tentang Islam kepada generasi kita. Pertanyaan muncul, fekkogi carana? Bagaimana cara kita mewariskan nilai Islam ini kepada generasita? Nafagguruki Puang Allah Ta'ala lewat surah Luqman. Ya, jadi iyaro surah Luqman itu pendidikan tentang generasi Islam. Ya. Ya. Aga nappagguru Luqmanul Hakim? Aga ya perlu riwerengi anakta? Pertama, pendidikan di dalam kehidupan keluarga kita. Yang pertama, de gaga laing sangaddinna teppe. Ya, pendidikan akidah. Nasaba iyana mancaji pondasi, menjadi dasar. Yamanenna iyaro bangunangnge nako makanjai pondasina, insya Allah. Ya, bagaimanapun kita bisa memoles, membentuk. Ya. Apa, mendekorasi bangunan itu, kita tidak akan khawatir akan runtuh. Kenapa? Nasaba iyaro pondasinna makanjai, matedde'i. Ya, pondasinna iyaro sellengnge de'gaga laing sangaddinna teppe. Yako maleri teppe'e, namo fekkoga naissenna seddi paddissengeng, de'na nulle tegakkangngi. Iya, bisa saja dia goyah keyakinannya, nasaba pondasinna malerei. Narimakkuannaro Nabitta sinafagguruki makkedae, nasaba namo disseng tasseddi gau, tapi de diulle perengngi, ripogau'i motoi. Nah, ini yang menjadi masalah, nasaba iyaro denre teppe'e, artinya tidak mengkristal di dalam hati kita. Iya. Sehingga suatu perbuatan-perbuatan yang maksiat masih tetap berlanjut. Narimakkuannaro iyaro Luqmanul Hakim nafagguru anakna makkeda, "Ya bunayya la tusyrik billah." Eh, anakku, aja lalo mufaddua Puang Allah Ta'ala. Ya, ini pendidikan akidah, mateppe. Pendidikan dasar yang harus kita berikan kepada anak-anak kita. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba makkokkoe luar biasa. Artinya, bagaimana cara umat Islam itu dironrong. Iya, napattamakaki pemahaman-pemahaman yang justru kelihatannya sangat islami, tetapi justru pada akhirnya justru kita keluar dari Islam. Justru kita menginjak-injak ajaran Islam. Seolah-olah ajaran iyaro sellengne, tapi justru menipu kita, bettuanna natipuki. Ya, pada-padanna makkukku ya, ada istilah Islam radikal. Ya, Islam garis keras. Ya, padahal di dalam dakwah itu tidak mungkin, tidak akan pernah Rasulullah berperang kecuali dalam keadaan kepepet. Bettuanna de'na gaga laleng. Ya, inilah yang harus kita berikan. Naku makurangi pondasinna nanae makkoro ya, mereka bisa ikut terhadap ajaran-ajaran seperti itu. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua adalah pendidikan tentang etika, moral, sifat-sifat, ampe-ampe, kedo-kedo malebbi. Utamana lao iyanaritu ri tomatoa fajajianna. Iya. Pendidikan karakter. Ya bunayya. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala makkoro, makkeda, "Wa wassainal insana biwalidayhi." Kami wasiatkan kepada manusia untuk berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ya. Nasaba iyaro idi tomatoae haruski mancaji contoh tauladang. Nakueloki nahormati anakta, ya tentu berikanlah pelajaran ya sesuai bettuanna kapasitas yang kita perintahkan kepada mereka. Bettuanna nakusuro anak-anak massempajang, tentu engka naita contoh lao ridi. Nasaba idi sebagai figur, figur pertama di dalam kehidupan keluarga. Idi'na bettuanna pemimpin nacontoh anakta ri lalenna keluargata. Jadi, iyatu anak-anak'e sifa'na tentu melihat kedua orang tuanya. Narimakkuannanaro ri seddi hadis makkedai Nabitta, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Iyatu anak-anak'e degaga dosana, tetapi dia punya potensi tentang masalah Tuhan. Bettuanna engka mettona natiwi potensi. Ya, bettuanna ero potensi engkana natiwi paddissengeng makkeda engka Fuang, nasaba wettunna elo, ya, semua nyawa itu keluar dari tulang sulbi, ritanai ri Fuang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Mengaku moko ga iya Fuammu? Ya, makkeda, "Qalu bala syahidna," mereka semua mengaku. Ya, dengan mengatakan, "Ya, bala syahidna," ya, kami menyaksikan engkau adalah Tuhanku. Ya, nappa messu. Sudah potensi, tinggal kita yang mengarahkan. Narimakkuannaro ri haddesero makkeda, "Fa abawahu ayyuhawidanihi." Naku mancaji Majusi, mancaji Yahudi iyatu anana'e, tomatoana tu pakkoi. Iga makkeda wa pakkoro Nabitta. Kullu mauludin yuladu alal fitrah, bersih suci anak itu, semua beragama Islam. Iga pale pancaji Yahudi? Ya, fa abawahu ayyuhawidanihi. Iya, kedua orang tuanya lah, ya, terutama ero ambo'na. Jadi itu tanggung jawabta luar biasa sebagai kepala keluarga. Nasaba engka matu natanaiki Fuang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Itu pendidikan kedua, untuk supaya anak-anak kita hormat kepada kita, bagaimana kita mendidik, iya, dengan mencontohkan karakter-karakter yang baik, sifat-sifat makanja ri lalenna kehidupanna keluargata. Nasaba iyatu naita anana'e, iyatu makkokkoe na lilo accana. Ya, kira-kira naku de'na sesuai naseddi pikkiranna, langsung natai mai napakkui. Iko suruka massempajang, nappa de'na sempajang, otomatis nasalaiki anakta. Nanyu-anyumi anakta, nasaba magai, idi massurangi na tapi idi de' ipogaui. Ini yang menjadi masalah sekarang. Ya, terkadang saya biasa bertanya kepada anak-anak di sekolah, makkeda, "Massempajang subuh moki, Nak?" Makkeda, "Takkatinroka." Makkedaka, "Massempajang subuh mi ambo'ta." Makkeda, "Takkatinro manengngi." Allahu Akbar. Bagaimana kalau sudah terjadi generasi-generasi seperti ini? Apa yang kita harapkan ke masa depan kita nanti, anak-anak kita? Inilah yang perlu kita khawatirkan. Iyanae nakhawatirkan Nabi Nuh, Nabi Ibrahim. Makkeda korona Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, "Ma ta'buduna min ba'di?" Aga namatu musompa na naku de' nagaga. Aro fakkutana ri lalenna Akorangnge, ya mettoro nafikkiri, iga namatu musompa na naku de' naga usalani ye. Ya, naku makkokkoe nulle rajin mofi lokka ri masijie nati, naku usalani lino, usalaino, iga namatu musompa. Inilah pertanyaan-pertanyaan yang sangat kita khawatirkan kepada anak-anak kita. Naku de' ricontohkan, de' rifabbiasai anakta untuk dekat dengan agama, pasti mereka lambat laun akan meninggalkan agama kita ini. Nulle makkokko idi ya tette'ki beragama nasaba ya. Artinya persatuan dan kesatuan di dalam kehidupan kita ini apa, bermasyarakat makanja mopi. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, setelah pendidikan karakter hormat kepada kedua orang tuanya, yang ketiga adalah pendidikan karakter terhadap bersosial, munculkan sikap kejujurannya. Aga naseng Luqmanul Hakim lao ri anak-anakna, "Ya bunayya, in taku mithqala habbatin min hardalin, fatakun fi sakhratin aw fis samai aw fil ardi ya'ti bihallah." Makkeda, "E anakku, gau-gau aga maneng mufogau, mutaro ri liase'na langie, mulemme ri lalenna tana pitu susungnge, mutaroi bettuanna ri tengngana batu lotongnge, iyaro denre gau mabiccu, ya'ti bihallah, engka manengngi matu rifatalle ri olona Fuang Allah Ta'ala." Ini sikap, memunculkan sikap kejujuran. Ya, bettuanna iyaro anak-anaknya selalu kehidupannya itu merasakan Allah hadir di dalam hidupnya. Bettuanna iyaro anakta engkai simata nafakkonro Fuang Allah Ta'ala, siengka nahadere Fuang Allah Ta'ala dimanapun mereka berada. Sehingga kelakuan dan tingkahnya, ya, sesuai dengan koridor apa yang kita inginkan. Bettuanna engkai simata dikontrol ko Fuang Allah Ta'ala dimanapun mereka berada. Ya, termasuk ya de uleng Ramalang sebagai pendidikan untuk keyakinan bahwa dimanapun kita berada, musti naisseki Fuang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu puasae seddi pembelajaran yang secara langsung kepada kita, umat manusia, untuk senantiasa merasakan Allah dekat dengan hidup kita. Iyanaro denre nappagguruang Luqmanul Hakim lao ri anak-anakna. Iya. Namo gau-gau aga pikkogi biccu'na, musti naissengi Fuang Allah Ta'ala dan akan dipertanggungjawabkan. Itu pendidikan ketiga. Kemudian yang keempat adalah pendidikan masalah ibadah. Ya bunayya, aqimis shalah. Eh, anakku, tettongengi sempajangnge. Jadi bukan hanya sekedar kita yakin kepada Allah, tetapi kita langsung menyembah, ritettongengi sempajangnge untuk berhubungan langsung ke ri Fuang Allah Ta'ala. Bukan hanya sekedar kita berikan keyakinan, bettuanna Fuang Allah Ta'ala, Fuang risompa, tetapi de' difagguru fekkoi carana massempajang. Iya. Hidupkan suasana keluarga rukun dan damai dan selalu mengerjakan sholat. Ciptakan suasana keluarga kehidupan Islami. Riaja iyaro wija-wijatta untuk senantiasa, bettuanna laksanakangngi farentana Fuang Allah Ta'ala. Utamana iyaro sempajangnge. Ya, kira-kira aruwapi menne. Jadi, makkoro sikira-kira parellu ri bettuanna rifagguruang anakta untuk generasitta. Yang apa tadi, yang keempat itu adalah rifagguru massempajang. Nasaba iye sempajangnge termasui, ya, pallaisengnge umma sellengnge sibawa kafere, de'gaga lai sempajammi. Lanjutanna iyaro aya'e, rifagguru toi ana'ta untuk selo sabbara, selalu sabar menghadapi musibah. Nasaba atuo-tuongetta le ri bo'na iye tanae ujiang. Yako de'gaga asabbarakeng nafunnai anana'e, weddingngi tassafu. Iya. Mereka bisa tergelincir, nakuteppe'mi, iya, musti ada latihan sabar. Iya. Untuk menghadapi segala macam kesulitan, ya, jangan sampai mereka menghadapi kesulitan tetapi tidak mampu untuk menghadapi kesulitan-kesulitan ini. Ini yang perlu kita wariskan kepada generasi-generasi kita, nasaba iyanae mancaji bettuanna pertanyaan besar kepada kita umat Islam. Iyanae mancaji tanggung jawabta matti ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala. Iya. Matti ri esso ri munrinna Fuang Allah Ta'ala, jangan sampai kita termasuk orang-orang yang justru lalai terhadap mengajarkan nilai-nilai Islam itu karena disibukkan oleh kehidupan dunia kita. Makkokkoe sukkuruki, alhamdulillah, mita iyaro, utamanya termasuk penduduk Sigeri. Ya, banyak memasukkan anaknya di pondok pesantren. Apakah pendidikan di, apa, sekolah umum tidak bagus? Bagus juga. Tetapi pendidikan iyaro denre usampaikangngeki pendidikan, iyaro denre pendidikan keluarga. Nasaba kita yang bertanggung jawab itu, dasar pondasi utama yang harus kita tanam, de'gaga lai sangadinna tomatoanna tu. Jadi karakter utama yang dia perlihatkan anak-anak kita nanti di dalam kehidupannya setelah dia dewasa, engka iyaro sifat e sinatiwi. Ya, kitalah yang mencetak, kitalah yang mencoret kertas putih itu. Apakah kita arahkan kepada agama Yahudi atau yang lainnya? Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, ya, ceramah pada subuh hari ini, yang pertama, iyaro wijatta tanggung jawabta ri olona Fuang Allah Ta'ala. Aja lalo tallufai, nasaba makkokkoe keadaangnge rita makkedae, nulle nappi, iya, siampuleng furana jaji ana'na massarangngi. Narimakkuanna iyaro pihak pemerintah dalam bidang, dalam hal ini KUA, engka riaseng suscating. Justru itu di situlah akan diberikan pendidikan. Mulle moga, mulle moga pagguru binemu. Kau bisakah tundukkan anakmu untuk menjalankan perintah Allah, nakungkana anakmu? Nah, ini tanggung jawab. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang kedua, iyaro sellengnge di kampotta, de'gaga jamingngi. De'gaga jaminang fole akorangnge makkotofaro haddese'e. Idi'mi musti selalu jagai, ate silo jagai, nasaba naku de' diperhatikan masalah pendidikan Islam ini kepada generasita. Iya. De' dissengngi matu 30 taung, 40 taung. Nulle engka mofi ero bangunangnge iyae. Ne tapi makurani talo massempajang. Magai nalebbirenni jama-jamang linona. Nasaba mappakkuti keadaangnge. Jadi, naku makkuiro keadaangnge, keadaan, artinya kita harus khawatir dengan keadaan seperti itu. Sebagai seorang tua muslim harus khawatir dengan keadaan semacam itu. Kemudian yang ketiga, jangan sampai kita termasuk orang di akhirat nanti kecewa. Nasaba nassabari wija-wijatta. Ya nulle makkeda hadirna ri masiji'e, matinuluna massempajang berejama. Luar biasa sekke upessu, sekke waramparang. Luar biasa sumbangan ke madrasah, ke pesantren. Ne, tapi justru kita lalaikan anak-anak kita yang menyebabkan kita kembali sama-sama anak kita masuk ke dalam neraka. Nauzubillah, summa nauzubillah. Ya. Narimakkuannanaro, mamuare Fuang Allah Ta'ala nawerekki afainringeng untuk mulai iye atuo-tuongeng linota dengan kesadaran untuk senantiasa mewariskan nilai Islam ini kepada generasi kita. Demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.